Phelang pialong PGR VGR la pen KarbiAnglongLong le aputhak ani hot hepin pen choche junje kachesong Andhani ingtia phan AIKSU asong pen kachodam Hemprek apartment Parliament along private member bill Kepon aputhak MP Amar Singh Tiso phan kadhas kompen kachoro KarbiAnglongLIVE adaba birta along pen ilisami mirinhan sepi pine bertang ton pen arjupanik tha Nijang KarbiAnglong Kheroni PS ke parlo Kheroni phelangpi patora rong along choche junje pen akache song padupon Bangso kache song ke damtang matijong ni pioneer ke parni anke nini ke pleng arnilo Labana bangso kache song ke padu silo PGR VGR aputhak ke Ladak alang litum prandam jui pusitami chunchit tikan ke che song pon ko pusi kache song atuma hin pen ning je pon Longle ja kong mate land rights laki Karbi atum ansi dochot nangji Ladak bang asotum nangchi khudun jam ke chokchi Lasi bangso puthak KarbiAnglong Autonomous Council atum thangaron kasimar ponta avi Lasi longle ja kong kacharai kom aphan kache song long ke Karbi atum ansi je song nangpo Dak song dhorom ke plakavi Lasi Karbi atum an bangnon bangsi nilitum along nang inni dunon Anisi punon nini punon nang cheto nang cherap dunon pusi alang litum Karbi aradaphan kachuniwi padopon Lapen mo kache song chunche det pusitami katherak nang jike Karbi arat mo chundet pusitami anong ke Karbi arat along si leji mate le nangji Puta alang litum pen kaningje padopon Lapen ason KarbiAnglong Autonomous Council atum alam chak kichunche anta ningje pong Hinpen Karbiar puke KarbiAnglong aratum do anong anu tinora Karbiar puke do edlo Karbi po atum ke anu tinna khie dat Karbia men se reng bomlo Karbia men se cho bomlo Karbia men se dam bom sai se lo pasi nilitumle longle kerai chot nahi kali nitumle kache song chot nahi pali kali nilitumle karjap chot nahi kali sitame laso pen ongdung arat tum pen non anta lamthi kabidet pen non anda cepak lang kledet pen hala so pen jasemet pet bangke lanon nilitume hin pen ke kupima ke klem po nahi bang nitume klem polo mo unte unlo rara betani nimpupe herak de rat herak rapet po chunchera pet po claim clear pet po posi nili latmake jongse sungdet boydet pulutang la dakbangke KarbiAnglong arat long adai dolo lapen KarbiAnglong Autonomous Council jasemet pet KarbiAnglong Autonomous Council tumongse adai dolo jongse nilitum dakpen komane jongse afrana mui damjui mane jongsi kasik sak dokok pulutai la bangke KarbiAnglong Autonomous Council CM ke hai MP ke hai MLA ke hai lapen EM members tum do ansel so bang adai dolo lapenan parta hala solong bang kacerabdun Purutang denon KarbiAnglong Autonomous Council tum chokche puchini lor thek lor ta pini rat ethiar juje pin pura he ningje he ase chipado he bani ke chokche komala rat long ta kona ne ke chokche dulu aposi ladak ke rat along ta kona ne ke laso chokche dum Kheroni pen mohanteron KarbiAnglongLIVE Non owe kimyang bong pen loke charli kachepaduk pen Karbia khaya phan nongme ke wan pia bang phupulote adhani ingtita inutlo alangli non hejong All India Junior Research Fellowship mate JRF mate CSIR net AIR 56 Life Science surhini roing kor phot satlang ang thegalong ingdeng phokebra trok mate 56 rank pen ki undun pura All India Karbi Students Union pen karchukpon Lason si lakhain ko drop Duar Baguri constituency hawaralong pen surening ti pen raniteron piatum asopo adhani ingti ke inut lothan bang claim bom sita kaprek kang tui angdeng aphan ke charli ington te la pen ke charli kachepaduk pik abang anchot kalisi karete gitar ke rot pen ke chenglo kaprek ke thek ke chini ajok All India Karbi Students Union amaipu Starson tiso chunbang mensing teron pen Song claim rapid atum pen adhani ingti aphan man ke do Karbia poho pen karchoda alang li tum kachini dam ateng ke lapulo kan suri hini na prehini ni kan si alang li teacher asakuri ke long te pen alang li lo than bong mahul sitame
Amethang thek nang chi re nang chi ni Charlie nang lang ko kamatha pen alang li pu degrees ta melang li pursue pun mo aso ho alang li BSc si Charlie lo pu sakuri lembo ma ho alang li lakso exam sa melang li chipa un ni tu chi don thank lakso ang bong sta me alang li ITI sta me ki Charlie ni ki thom bang alang li chipa tang lo ITI long sta me ni tu chi don thank Lapen ke alang li la solo co-curricular activities non son keratia na guitar kera na nat jol has ta alang li charli pom pom asun tanta lapen la degree tang pen sta alang li tom te alang li master degree sta me charli si life science se patang lo BEd sta me patang lo lapen ke master degree history da che patang lo Hindi sta me patang lo jol puson alang li master degree a course ke ans tami hini ke thom do niritu ban an kachini don ke life science abang ke sung pik ki pipele lo nele batai flip khobang lo pi pilo mana ki sung onze nele da mana non last bang nele da iri ichiru mano ai lu nelo de la so bang ne science ari na en nele ano neta sitame nele ki give up on nege gali ke mege chiki chimenda kolam mege thamle hai non kebang miao so martin samene si encouragement ki pigan dong elalo give up amuni pulotang na hokta ledu na hokta un te give up edane amane le hala so give up enele ta je manle unun des ta ko pilam da unone om purhiom mar non dhubang kenele arna madaka torpen jo arna me hirjume pen lo lapen kusong kupune all India rank nili 56 rank nili result ki pipen nili asure jara neme thanda mane how come ni kusong lang gimang juga all India rank ke science along ni ke aprang bose ni rigi churung tanglo mane kisung ongse nili ta mane ni somar hanta ni payan elo science ke pachali le lo pam jase ni ki pulo la sota mane higher level ke science ke sung pick high secondary Charlie chot ba BSc Charlie chot pugen no problem the competitive exams if you want to crack the exam competitive polodang de labang guys legal level pena athe mane JNU student but DU Delhi University student me dipu gop college student class do nong le pinel p master amne ke kusung che pate don po di lahayalam do lasi hataka quality belek elite tuma quality la kapre di lasi lasso ke a difference de a variation ke breakdown do study environment pension Dipupen Govin Tiso, KarbiAnglongLIVE. Kedam tang mati jong ni pai trogar ni kadhaskom asa hemalong kadhaskom KRA KSA Karsa asong chilang petpen pherang kya mai ingisi Karbi Dimanchal build aputhak MP Amar Singh Tiso session hall along bill ka introduce dun apot ka churu ke pajerpon KarbiAnglong arada kar inai hem pragmate article 244A pa implement ji aphan kedamtang phaikuni ni phai phorni MP Amar Singh Tiso Lok Sabha Parliament House along private members bill ka introduce dun aputhak phaikuni ni phai trogarni kadhaskom KRA KSA Karsa lapen hemprek hangrapet asong atum pherangkia mai ingisi MP Amar Singh Tiso aphan kachuru bangso hut kadhaskom amai phu ajitimong kaning jeke hemprek lake karbia khaya phan anchap lapukali karbi pen akaprek khaya tumta nang chirap chitodun nangpo lapen heleka da song mate song trok atum punon sai jok JC MOU punon MOS punon kachetok nang chot lasi kaduk kawe chirap rapet pen chepalong vek lunang pusi timung sangho ning jepon so alam meeting pen private pen ban introduce curriculum la siala mikan lele tuai hin pen kadaskom karbi dorbar kese karbi Vishwa dorbar karsa KSU puja
Tiwa Dorbar ka choka hin khate kalita alang ipan choro lo kya hai kumasi pi senti tha alang ni gati patu claim kabor I interest ke na pot surupi second ye mangke non KarbiAnglong autonomous council CM chief executive member Dr. Tulirang dan Hamsara Fantang nitung kato karya hin alang ipan organization ke alang ipan choro lo Atima alam ni kabori teklen kacipado kemata dunia politik kasa autonomous autonomous kan kita right back member bilogan bilong lo introduce korilong lo News Report KarbiAnglongLIVE Ninang tumapan ningkang sam nang pitekang lo Johanang deng pi kripliang deng so ingkora troxy hastro kang thirpen at happy humponsi NJ KBA mission chunbang harmon rong pipen kachito bang surihini so se ararapan arnamalam pen than peklarpon West KarbiAnglong hamren rong sopi rongbong rong hang pathuak lamalong United Christian Forum UCF pen paterpi ponsi mati jonga chiklo kecheng siarui Christmas kedeng dunang thek Monduli ingkora troxy sose armu sarphi sarphu risoi jang aklimang phardo an chetorunsi angkang pi pen kache hok ningkarong Christmas keding dun Advent Christmas talon dun mai ke doi se kache tong dun ara phan lun kilun pen aning ke parung chia phan Evangelical Union mate EU lapen Evangelical Graduate Forum mate EGF atum pen arnama phan kiro kar chwalun parjupon Lason Thotsi Hamren UCF Women Wings Church of God Hamren apen Bowa Langso Presbyterian Church of India atumpen Jumes Sen Lun Cheto Parjupon Hamren UCF Arlo Kedo Bowa Langso Presbyterian Church Hamren Town Baptist Church Don Bosco Catholic Church Presbyterian Church New Market Town Baptist Church Upper Hamren Believers Eastern Church Old Market BEC Medical Colony, Umtili Baptist Church, Church of God Hamren, All-in-One Christ, Lobilangso BEC, Karbi United Baptist Church, Town Church, Nokterang Baptist Church, Catholic Church, Old Market, Independent Church of India, Langkarom Catholic Church Penkedang Lokaddukawe Monduli Inkora Troxy Ara Chitosi, Jisu Kristo amahang ke thek ani kedeng dunji aphan labangso Advent Christmas angkang pipen talon lo labangso long Wilbertson terang pen arisang hotum kabonda Christmas alun album UCF amaipu Dr. Clement Teron UCF Kongchonbang Reverend Abukro arideng pen ingpupon Christmas katalon kedeng alun pirthe lunang hempuwanglo La Recho Pechunang Abang Putin Alang Chaknang Sining Perthe Lunang Lapen Wangloar Namaso Ha Sining Arecho Bethlehem Arong So Dim Long Le Detlo Kang Thir Arnamaso Hem Pujisu Christo Wangno Nining Arlo Daksi Nang Dimdo Ratpen Lunsi Arnamapan Chardom Rintilo La Sophie Nijang Karbi Baptist Association mate NJ KBA Mission Chunbang Pastor Harmon Rong Pipen Nenang tumapan ningkang sam nang pitekang lo pu Johanang deng pi kripli ang deng so inkora troxy along lang ponsi kachitong arado anapan arnama lampen kethan aning parumpon Pini hamren ang kangalong lapan hamren Monduli tin pen wanglo monire to monduli koro troxy kadoe anile tum dak ci rumpet pen rat ke bang surini atam do ini dak na nga tong do an message ta itu marjulong lo beta ke marjulong lo dun ceto arjulong lo mesen alu an kadoe atum ta hirjume long lo pusini tum Kristo mahang kathek laki Krishna phandet kali mane Arnam kipu John 3:16 along John deng piket trok anak so ke trok long pulo aje pima arnam piote phan lakang apana kang ho lang le methang so pu beta piote pan chipidar lo
lali phane koi tuman badu ta wirwe pada ki jut ne che long pusi ko je jisu kristo naki pi ke pirthe phan pusi ko asi pirthe long ke do plotang te christian tonde gali pirthe long ke do ke athai do an adja do an adhorom adhormo do an phan se jisu kristo mang thek pi lo lapen aso jisu phan ke thek long anatum lapen koi tum anatum ke nangli adja dhorom tame adja ta khai tame ningkarong ningkang sam nangli longpo Hamren Ben Daniel Inghi KarbiAnglongLIVE Kidamtang phai kuni ni phai krehiniar ni pen ke pang cheng pon ke cheng sia phong VDC Cup surhini roing kora phok football tournament Kidamtang matijong ni phai trok siar ni kang sampor phai ke thoma por apar habjan rup singh hanse arong pathua klamalong mesen pen angdung kiti ke pathupon bang solong hidisajir FC atum 1-0 pen Dimasa United FC atum aphan kache pahai pon Karbi Anglong Autonomous Council CM Dr. Tuliram Ronghang Ben Kipathu Hin Ning Kiparung Pon CM Kapu Asonsi La Solong ke Charlie Dun Pen VDC Ang Kang Tame Kipathu Gibi Pon Pen Kipathu Hin Kirung Pon Ji Aphan Pu Mathasi ke Chengsia Phong VDC Cup Football Tournament Surhini Roing Korapho Dhansiri Owikimi Sports Association Pen Mathasi Bang Cheng Ponlo Bangso Kipathu Gibi Pen Ovi kimi atuma phan brakia marpen ke pangrai thekji lapen pathu parong rohin aning ke parung ji aphansi biponlo lapen labangso ke pathu angdung kiti ponalong hidisajir FC lapen Dimasa United FC atum angbongsi pathu ponlo ke pathu pon boma por ahut hidisajir FC atum ke pathu ke thekmu chota jok atu rong pi pen minute thongke brahini apor ke chengsia gol thaponsi angdung kiti ke pathu long chepa hai pondetlo Labangso football tournament along kit hom ang deng anong e along mongwe FC atum pensi chepalong ponlo laben angdung kiti ke pathu ka chepate pon along aluhi sarpo mana peng pen Karbi Anglong Autonomous Council EM in Church Education Department Richard Tokbi Abarim Chairman Longsing Teron Kasa Secretary Mati Chunbang Dr. Pankaj Teron Daniel Teron SGB GB lapen penangan ke thekiding atum chetongdun Kachetong dun aluhi atum pena joksi ke hai atim mate ke hai ateran lapen adun thu angdeng kachapalong dun ateran atuma phanta nong e ipajir pon VDC first VDC Cup Dhansri constituency along the Dhansri Owikimi Sport Association tumpen patir pipon kini final ang dehan ngeli so long as a chief guest ay sab na chikon kinangan dak tekonong no we kingia so martum benching no khela julas te mimisen football funding ke parung pothek apen ka organizer tum pasami kirupilo son ansu se ki papram pothek sport and papram pothek ya fan exam pothek ya fan so abang ili ala tum pasami big congratulations ala fan kilo apen hekan sami tum sport akin ala ke papram pothek ya fan tum kaching hon Dr. Tuliram Ronghang CM Karbi Anglong Autonomous Council apen kasa president alang likai sami ke matha do je atok anu long asami sport culture na mane sport na kami ke paprang thekye fan apen mane overall round development kapre ahin de kali sami sport na sami ansu se RD lang ni kon theka job se senior ni kaching thu kon sami sport na sami kon Akhir anam akhir jume atura dakpen me pun me etmen sin ni tum chengpon lo so first BDC don Consuri constituency angkang an pathupon la Donsuri Owikimi Sports Association ki hekpen dosa tim lapen ke BDC chairperson pen ki patipon misen me etmen anam Rom tim hai la son tournament ting in Portland kasi ding ok pito teammate handa proud wala no 100% GB men men rong siya na supporter live ding rong pito News report KarbiAnglongLIVE
Lakhaing kora isi Borjan constituency angkang dilai ahawar Langtibuk Baptist Church ningkan ingkora pho Monduliar takechok ruptalina jubilee matijong ni phai trok lapen troksi ninia pharman mai ke padopon lapen arnam anong ke pathepon Jai megateng pen kedamtang matijong ni phai trok ni adapor phai ke brachiti mapor Langtibuk Baptist Church Waibang Kensingbe pen Pendel Kangpu lapen jubilee kapachithang apor en ponlo lapen thukar litang atoma phan chikimo padupon Kangpu agirja long NKBA amaipu Reverend Dr. Solomon Rongpi Lokimu ingpu ponlo lapen arnam alam dami than ponlo lapen arni kangsam agirja long Nihang Karbi Baptist Association chunbang Reverend Tenson Be pensi arnamalam than pon thulo Nini ke chok mate ke damtang matijong ni phai trok siar ni ada por phai trok sia por malom LBC Waibang pen lama ingthur ponlo lapen ruptalin along A Nihang Karbi Baptist Association chunbang Reverend Tenson Be pensi ingpu ponlo Bhomkuru ni labangso ruptalin kar chuajai megalong dilai hidipi Langtibuk ahawar prek jam amonduli pastors evangelists deacons Nihang Karbi Baptist Association keja lapen ongdung pen Kristo aphan ki kroyera datum chingrum dunsi arnam aphan ki ro karcho padoponlo lapen amaiti na longta prek jek pen aluhi aphan ke deng pon lapen nong e sitami pipajer pon nam ke kroy thir klong chiki klong apotsi ke kroy sangho tum aphan ekiphata ke kroy kache pathir klong ji aphan lapen ke kroyale chepadosi arnam kupisi aning ke hangma ili ke kroy pensi aning pangsam unchoji lapen klemalingda chunji puta thanbang Reverend Dr. Solomon Rongpi pen than pajirmi pon lapen ke jubilee history convener jiten phangcho pen kachuro lam the kachitong dunara datum aphan churo pajir ponsi lapen bangso ruptalin karchopot mate ingdeng ingkora pho jubilee ninia pharman kitalon me sentency pejut ponlo dilai pen bijorongpi KarbiAnglongLIVE Duarbaguri constituency ke parlo thijok langso arong along ke do St Paul Borjan Believers Eastern Church along ke damtang matijong ni phai troksi bhomkuruar ni Christmas kanghong ningarong kachipi lapen katiki pen ke long asok arnam aphan ka hodai pon ningkang sam arecho lugang deng pi hiniang deng so kep lapen kripli Roman ding pi krehini angding so krenar ke plapen ankimi ke cholam the Matthew angding pi sir ke angding so thongkebra troxia long pen athepi ripon pen dikon bi rong pi pen mai chari ponsi risonim so atum pen kero kar chojai me ding ponlo lapen monduli achun bang pen ajok lam ke baklang apor lapen aluhi ke pachinia por en ponlo Labang soja megalong arna malampen ning kache papli ponji aphan St John Believers Eastern Church thijok lang so monduli pastor amos tokbi ahin pensi Christmas kanghong alam lapen ankimi kecho alam the Bible along pen riponsi than pa jermi ponsi mesen pen Christmas kanghong ajai mek lapen ankimi kecho jai mek pechun pon News report KarbiAnglongLIVE West Karbi Anglong District Chamber of Commerce Atumben Chapati Priponsi Rongkhang constituency arlo Doloni ok Mibong Amai Ahong Klamalong Matijong ni phai troxier ni kechengsi awareness kam interaction amai misen pen kapaman pon West Karbi Anglong Chambers of Commerce abitung atum pen bangso amai ke paman pon along aluhi amana peng pen kachitong dun KARAA amai phu dhonsing teron KSA pen
Samson Teron Wothat Langso OC Dikonto Saikia Advocate Santanu Rongpi Block Coordinator Afia Tok BP Atumpen Kidanglok SGB Thanbang Ronghasar Lapen Pinangan Kit Hikiring Atum Chetong Dunsi RD Dojot Pen Mai Doponlo Lapen Jesimet Labang So Mai Pialong Aluhia Tum Aphan Athepi Kiri Ponalam Theateng Pensi Rad Aphan Aluhia Tum Pen Than Pachini Ponlo Labang Solong Legal Awareness, Education Awareness, Women and Child Development, Customary Law Awareness, Business Awareness, Assam State Rural Livelihood Mission, Lahai Huyalam The, Aputak Radatum Aphan Ke Pachini Pa Meji Aphan, Aluhi Atum Pen Klardagalam The Radaphan Than Pachini Ponlo. Dongkamukam Ben Vicky Bay, KarbiAnglongLIVE. Tang te pinia da berta ke lapan si kang ton poniklo.